Шупашкарти Ленин районӗ вара ҫак кунсенче 40 ҫул тултарчӗ, 130 пин ҫын пурӑнать кунта. Вӗсем пурте тӗп хула юлашки вӑхӑтра улшӑннине, капӑрланнине, пурӑнма меллӗрех пулнине палӑртаҫҫӗ. Ленин районӗ 1973 ҫулта йӗркеленнӗ. Ун чухне унӑн лаптӑкӗ 2000 гектар пулнӑ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн вара вӑл самай пысӑкланнӑ. Район кунсерен илемленсе пырать, йӗри-тавра тирпей хуҫаланать. Ҫулла йывӑҫ-тӗм ешерет. Уява паллӑ тума халӑх йышлӑ килнӗ. Чылайӑшӗ районта пурӑнакансем. Вӗсене тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакансем саламларӗҫ. Валерий Сапожников та тухса калаҫрӗ, хӑйӗн ҫамрӑклӑхне аса илчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Ленин районӗнчи урамсене тирпейленӗ иккен. Ҫӳп-ҫап пуҫтарнӑшӑн нихӑҫан та намӑсланман. Хула таса пултӑр тесе тӑрӑшнӑ. Чечексем лартса тавралӑха илем кӳнӗ. Ленин районне вӑл чи илемлисенчен пӗри тесе шутлать. Хальхи вӑхӑтра районта 130 пин ытла ҫын пурӑнать. Унӑн лаптӑкӗ 40 тӑваткал километр шутланса тӑрать. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов каланӑ тӑрӑх, Ленин районӗ хулара пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Кунта хула администрацийӗ, чылай культура учрежденийӗ вырнаҫнӑ. Халӑх чӑваш тата вырӑс драма театрӗсене кӑмӑлласа ҫӳрет. Промышленноҫ предприятийӗсем те лайӑх аталанаҫҫӗ. Ленин районӗнче истори палӑкӗсем те ҫук мар. Унсӑр пуҫне нумай хваттерлӗ ҫӗнӗ ҫуртсем хута каяҫҫӗ. Кунта пурӑнма ҫынсене чӑннипех те меллӗ. Тивӗҫлӗ вӗренӳ, медицина пулӑшӑвӗ илес тесен аякка каймалла мар. Мӗн кирли районта йӑлт пур. Ленин районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Филиппов каланӑ тӑрӑх, район паянхи пурнӑҫ таппине ҫивӗч туйса тӑрать, халӑха пурӑнма хӑтлӑ условисем туса пама тӑрӑшать. Умри тӗллевсем пысӑк. Вӗсене ҫывӑх вӑхӑтра пурнӑҫлас пирки пӗлтерчӗ Владимир Иванович. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.